Yango phaidi. Ni je namani 2 mas rok wngkha ta. Nini bumung sagra sika. Mithun Das. Ha? Mithun Das. Khorang kotor sika. Mithun Das. Mithun Das. Para khe? Para Pincharam. Tamo bagwi nwng romjak kha ta oro? Mane drugs nanani hinwi, nao hinwi manjakha. Nao hinwi manjago na nawi manjago? Ang saliya nao hinwi jena. Hinkhe je chwng saimanma jora twi hinkhe to nini yago on the spot yago gwnang khe se manjakma hai khe nugo. Manjakya to sini ya mankha ani je nungmani obo simi mankha. Tai phone maya kho. Buphuru simi nini ukologo police rok nangwi tong? Abo ang sini ya, ani ukologo nangwi tong, ang obo simi yago. Thangnai o Montfort o chwrai rok je nini bumung samani, amo bwswk jora tei kubui? Omo karon bo nungo, tele chwng ang bo nungo, tele borok bai ang tele nungmani, tele borok tamni bo bumung saka bo saimani. Ang nije bo nungo, ang nije doctor thangna hinwi thangna naimani kintu lockdown hinwi thangliya. Bo Agartala tongo, phunuknani hinwi phunukmaliya oro. Dino salo kai bwswk rok nang nung omo syringe? Charta, pasta rok. Kaisa bwswk? Kaisa ang pai namani 210 taka. 210 taka. Salo pasta nango? Bo jaga o pai? Painani khe phai no phai kola bagano. Borok masa mane buku helmet thu phai sosme mobile number riya. Tai masani thani mobile number tongo, bo mane contact khai rwo. Bumung khe saida man bini? Bumung saimaya emne Bishal Bishal hinwi sao. Bo parani? Bo para saimaya mane bo amro kun phang saya, nok rok sini lama rok saya, lama rok khe. Bo waisa Jirania tai Champanagar thanani police rok nini nogo raid khai phuru nwng aphuru biyang thang tong? Ang thangmani bolte ang actually ang RK Nagar o hapjak duty o. Mane o jaga night duty khaio hinwi hapjak ta. Tei yang le bui sai tongo ang kharkha hinwi, kintu othocho ang kharliya. Ang yang no daily 5ta rogo no ang thangbai. Buphuru ni simi nwng omo use khai? Omo wngkha prai bosor, 1 bosor kasa kasi. Mane kwcharo lockdown o maya, 800-900 taka, 1500 taka rok nakha. Kaisa 1500 taka? 1500 taka rok paikha ta. Hingke tabuk boroni hoite nono tubujak kha? Amo nokni no tubukha, nungwi tongphuru. Nungwi tongphuru? Use khai tongphuru no manjago na? Bo police, bo thanani police romkha nono? Hingke tabuk tamo sa nono police rok? Police to kun saya kuno. Ang doctor phunugwi mankha, ang saka yakar no phunuk naiya hinwi, tei tamo saka. Khulumkha. Chwng chini secret information ni base o chwng Chintaram Kobra Para o raid khaikha. Raid khaiwi Pradip Das, bupha Gopal Das, bini asol bumung khai Pradip, emne daknam khai Mithun hwnwi joto sai mano. Bini nogo chwng raid khaiwi 13ta container heroin mankha. Obo chwng raid khai, chwng obo seize khaikha, accordingly chwng bono bo arrest khlaikha. Tai tam tam mankha? Abono bini loge bini ko tinta mobile, tai ko 13ta container chwng heroin ni seize khaikha ta. Bomo hai condition o bono manikha? Obo chwng thangwi bono nogo no mankha, tai bo bo admit khaikha den bo mainly drug addict, tai obo sale bo khlaio. Accordingly chwng obo FIR nai tongkha, as per NDPS Act, tai chwng bono court o forward khlaiya. Buphuru ni simi bono norok raid je khlainani swkang kunu planning to da tong bini nogo ba swkang bare kunu report manjak obo hai to da tong? Chwng bini against o agan theke no report manjak obo apni sungbo sai mano. Ani oro koyek din age bo koyekjon phai complaint rwphaikha, obo Radhapur PS area o thangwi bo obo sale khai tongo hwnwi aini cherai rokni guardian rok complain khaimani. Bini pore chwng chini source phnangkha. Phnangwi tabuk tini chwng phungo bono hate nate manjak kha ta. Tai bini logi kwrwngjak rok tongo, omo hai kunu information rok tabuk jora bini bukhuk koda bokha? Chwng tabuk obo investigation khlai tongo naigana. Interrogation o tamo phaio naigana abo.